Подарсима люди, как люди, добродошли в мой клип. Я подабаду. Па, идем. Здраво, здраво, братич, я сам нинджа ратник. Ти ниси знашли, зато сада патиш. Да ти се врати, да те мало млати. Ножем ће те хлати, колико је сати. На посао касним, од несанице пати. Па не могу да заспим, крати. Јер је овај тео ружан, као Бибер Джастин. Затим ti dođi kod mene jer su čvarci masni. Krasni, slasni, igrat ćemo lastiš. Kao nekad kad smo bili mali, ne smo brali. I tela je nešto da me pita, od malina je bila dobra, bila dobra. Hrvat nešto govori, ja ne mogu da skužim. Dobro bi mi leglo jednu buksnicu da spržim. Na glavi nosim cvike, na ruci satić. Zato što sam pravi ninja rat. Subscribe i naravno komentar. Ćao!